Nou bilten nouvel an Kreol, bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure i termin son vizit deta Mozanbik, me i pou reste laba pour 2 zour pour asiste konferans lo lekonomi ble. Lotorite lasante piblik i dir ki zot pa'n ganny okenn alert lo sa size prodwi Tostino avek lorganizasyon ki sirvey prodwi ki dimoun i konsonmen, swivan alegasyon ki dimoun pe fer lo sa prodwi. Ozordi, Lasanble Nasyonal i aprouv en mosyon pour Prezidan apwent Madanm Lalatiana Harisoa Accouche konman anbasader. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure i termin son vizit deta Mozanbik, me i pou reste laba pour 2 zour pour asiste konferans lo lekonomi ble ki son omolog Prezidan Filipe Nyusi pe akeyir. Prezidan Faure i envite doner e i pou osi adres sa konferans. Konman parti son vizit deta Mozanbik, Prezidan Faure ti asiste banke deta ki ti fer kot Pale Prezidansyel Maputo. Dan son ladres kot sa dinen, Prezidan Faure ti eksprim lapresyasyon pour sipor ki Mozanbik pou kontribye devlop lekonomi ble dirab. Today we must also recognize and applaud Mozambique for its remarkable commitment towards the blue economy. The organization and hosting of the Growing Blue, Sustainable and Shared Exploitation of the Oceans Conference signifies the firm devotion of Mozambique to promote this imperative notion and add greater impetus to our efforts to sustainably exploit our maritime resources, whilst also bring to light other related issues like maritime crimes. We are certain that this conference will provide a unique platform for open, frank dialogues, fruitful deliberations, and the sharing of experiences and expertise on one of the most innovative concepts of our time. Seychelles strongly believes that we must continue to proceed on a path of continuous, conscious and mindful actions that serve to respect and protect our environment, including our water and oceanic spaces. E lo son kote, Prezidan Mozanbik, Filipe Nyusi, ti dir ki i apresye zefor ki Sesel pe fer pour ariv lo sa nivo devlopman ozordi e ki i annan bokou keksoz ki Mozanbik i kapab aprann avek Sesel. The Seychelles are, as we have said, the shining jewel in the Indian Ocean due to the beauty of its landscapes and the level of development. It is equally a medium-income country that reflects the success that are unquestionable witness of an Africa that is viable. Your commitment in the protection of the environment and national waters of Seychelles, given the different challenges and impacts of climate changes that are more evident, has been your mark of governance. Thus, we'd like to congratulate you, Your Excellency, for the appeal, global appeal for the protection of the blue hearts of the planet. E lo dernyen zour son vizit yer, Prezidan Faure avek delegasyon ki pe akonpanny li ti vizit en stasyon elektrisite Maputo. Sa stasyon i prodwi elektrisite an servan gaz natirel e lavaper LNG ki bokou pli prop pour lanvironnman. Prezidan Faure in eksprim lentansyon pour Sesel osi envestir dan enn sa stasyon ki prodwi elektrisite servan gaz natirel. Minis responsab pour Finans, Anbasader Maurice Lousteau-Lalanne, in fer resorti ki sa pou benefisye Sesel en kantite, lefet ki pou pli bon marse pour enport sa komodite. Dan 2023, 24, nou pou annan en stasyon LNG Sesel ki pe opere. Mon krwar pa avan. Akoz i annan bokou letid, i pran bokou letan avan, konmsi zis konmans pran en sit, ou konmans met sa bann zafer. Sa bann letid i enportan ki pour nou fer. Me tou lendikasyon i montre ki nou pou bezwen fer sa tranzisyon pour rezon limaz Sesel, rezon sanzman klima, rezon kou, Akoz biznes Sesel i dir ou ki kou elektrisite i tro lour pour li. So nou bezwen rod fason pour nou bese. So mwan mon santi ki kekfwa an 2023, 2024, nou ava kapab annan nou stasyon LNG fully operational, a en kou elektrisite pli ba. Lotorite Lasante Piblik in dir ki zot pa'n ganny alerte avek okenn lorganizasyon entelizans aletranze ki Sesel i form parti. Sa i lo size sa prodwi, sa fromaz, ki dapre dir fromaz Tostino, ki dimoun pe dir i annan plastik ladan. Sa lotorite i dir ki sa prodwi i pa en vre fromaz, menm si i get parey bann fromaz, parey nou dir, bann fromaz slice, me toudmenm zot pe fer le neseser pour anvoy sa prodwi teste dan laboratwar aletranze pour reasir piblik. I annan en video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot en dimoun in aste en prodwi ki get parey en fromaz e dir ki ler in goute, son gou i en pe drol. Sa dimoun in osi esey bril en slice sa fromaz, vi ki i dir ki ti'n tande lo YouTube ki i annan bann fromaz an plastik. E li sa dimoun i pe dir ki sa prodwi pa fonn parey fromaz. E kestyon se eski sa prodwi i en fromaz oubyen non? Nou ti al kot Lotorite Lasante Piblik, kot la zot ti fer de tes. Enn, zot ti servi brike pour bril sa prodwi Tostino, apre zot ti met sa prodwi dan microwave pour mwens ki 1 minit. Sa sibstans nwar napa nanryen pour fer avek sa fromaz li menm. Me i en gas, nou apel li butane gas, ki pe sorti dan sa laflanm ki pe ganny aplike lo sa fromaz. Me sa i pa ase, i pa sifi pour nou determinen pour dir i annan plastik ladan, ouswa i pa pe fonn, ouswa i artifisyel. Ki nou, nou'n fer, nou'n pran sa fromaz, nou'n met li dan microwave, e nou war pour dir fromaz i fonn. Ou war? So, i pa 100% korek pour nou dir si nou pe met en burner anba en fromaz, ouswa lo en fromaz, ouswa en lighter, nou pe bril sa fromaz, sa fromaz i artifisyel ouswa i annan plastik ladan. Fromaz i en prodwi ki ganny fer avek dile kaye. Dan bann magazen, i annan plizyer kalite fromaz e osi bann ranplasan ki napa dile ladan, me i annan bann lezot prodwi ladan. Zis parey sa Tostino. Lo la, i pa ekri ki i en fromaz, e bann zengredyan lo sa pake i enkli delwil palm, modified potato starch, prezervatif, e en zengredyan ki pa'n spesifye, zot in apel li en matyer sek 42%. Annan dimoun ki pe dir pour dir son gou sa fromaz i diferan. An realite, sak fromaz i vin avek son gou. Bann lezot soft cheese, parey karanber, i annan bann loder en pti pe pir, parey nou dir, parfwa menm pa demann ou manze. Me sa enn li, Tostino, lo son packaging, i pa really dir pour dir sa i en fromaz. Petet i en substitute for fromaz akoz in ganny dezinyen pour bann vejetaryen. Ladan napa okenn konponan dile, in ganny fer avek palm oil. So, byensir, son gou i pa pou parey tou larestan cheese. So, sak cheese i annan son gou. Madanm Lawrence i dir ki ler i annan okenn alert konsernan prodwi ki dimoun i konsonmen, Lotorite Lasante Piblik i ganny enformen. Nou en manm bann lorganizasyon entelizans ki annan pour fer avek food safety. Nou annan enn ki apel INFOSAN, apre nou annan enn ki apel Rapid Alert System for Food and Feed. So, otomatikman, si i annan okenn problenm avek okenn manze, be it cheese ouswa nenport ki manze, sa bann lorganizasyon i enform nou isi Sesel pour dir tel manze i kontaminen, nou bezwen tire lo market. Ouswa tel manze i faulty, nou bezwen anpes nou konsonmater konsonmen. Be depi ler sa bann keksoz pe sirkile lo Facebook, lo YouTube, okenn sa bann lazans entelizans ki annan pour fer avek food safety, personn pa'n kontakte nou pour dir ki cheese i annan en problenm avek. Pour kapab elimin bann dout e reasir piblik lo standar prodwi manze ki pe vann, sirtou la ki annan doutans lo sa fromaz, lotorite pe fer le neseser pour anvoy lesantiyon laboratwar aletranze pour fer plis tes. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon pour Prezidan apwent Madanm Lalatiana Harizoa Accouche konman anbasader. Madanm Accouche i en Seselwa lorizin Malgas, i annan 28 an depi ki pe travay dan Minister Zafer Etranzer. I ti konmans travay dan Departman Zafer Ekonomik e in osi okip plizyer pozisyon dan bann lanbasad Sesel aletranze. Depi Desanm 2017, in diriz misyon diplomatik Sesel Kiba konman chargé d'affaires par intérim. Ti annan en gran deba lo son nominasyon, me laplipar bann ki ti enterveni ti koz lo kapasite sa diplomat. Mon asire ki sa bann leksperyans ki mon'n akimile in anrisi mon kapasite, i donn mwan plis konfyans ki mon kapab pran an sarz en misyon e reprezant Sesel, nou pei. E se avek imilite ki mon konsider sa nominasyon pour kontinyen deservi Sesel, me dan en kapasite pli o konman anbasader. E mon tre fyer e konvenki ki mon annan sa bagaz, mon annan sa leksperyans, konpetans pour mon kontinyen desarz sa responsabilite e kontinyen kontribye dan devlopman Sesel. Ankor en fwa, en gran mersi pour sa loportinite ki donn mwan. E ankor dan Lasanble, Minis ki responsab pour Lafanmir, Mitcy Larue, in donn en kontrandi lo sitiasyon Fon Sekirite Sosyal e lezot benefis sosyal ki dimoun i resevwar. Minis Larue ti pe koz dan Lasanble Nasyonal e i ti pe fer en prezantasyon alokazyon 40yenm laniverser kreasyon Fon Sekirite Sosyal. Dan son prezantasyon, Minis Mitcy Larue ti retras evolisyon sekirite sosyal e tou bann lezot benefis sosyal depi 1979, dat ki Fon Sekirite Sosyal ti kree. Apre, i ti donn bann detay lo fason ki sistenm i ete konmela. I ti dir ki fodre fer atansyon aprezan. Prozeksyon sorti kot Biro Statistik i endike ki lakantite dimoun ki'n pran retret pou ogmante e ogmant par en bon kantite alavenir. Sa se an parti akoz dimoun pe viv pli lontan e pei i bezwen prepar li e pran serten mezir. E proporsyon dimoun aze dan nou popilasyon i ekspekte double ant ozordi la ziska 2020, sorti 12% ozordi pour vin 28% an 2080. Kot nou ekspekte pou annan zis par anba 29 000 pansyonner. Savedir, i enportan ki nou konmans planifye nou. Se pour sa rezon ki mon Minister in devlop en aging policy ki'n deza ganny diskite pli boner e son plan d'aksyon pe ganny enplimante par faz. An plis ki sa, Gouvernman in fini anonse ki laz pour pran retret pou sorti 63 an pour vin 65 an an 2023. Sa i a donn dimoun sa sans pour kontribye pli aktivman dan lekonomi pei e pour byennet zot fanmir. Bann kestyon ki ti swiv, e bann manm ti kapab demann zis en kestyon, ti tourn bokou otour sa size lapovrete dan pei. Ou vwar ou plis mandyan lo semen, plis lapovrete ki'n ganny, Minis i dir pa vre, me sa se bann rapor ki'n ganny fer, pa par nou, par bann enstitisyon enternasyonal ki dir i annan lapovrete. Ki fer ki prezan ozordi ou pe vwar bokou lapovrete. Mwan mon kapab, mon rapel ler mon ti ankor en zanfan, savedir nou pe koz plis ki 40 an pase, kot ou ti vwar, wi, ou ti vwar mandyan partou, mon'n war evolisyon ladan, in desann en lepok. Me ozordi, fransman mon pou dir ou Minis, i pli move ki avan. Ozordi deor tou laboutik ou antre, dimoun i vin mandyan en kou. Minis Larue pa ti toutafe dakor, i ti koz bokou lo progranm ki'n entrodwir pour tir fanmir lo welfare, donn zot lanplwa, ed zot en pti pe plis ankor ler sa ki zot anmennen dan lakour pa sifizan. In dir i annan lezot keksoz ki fer dimoun mandyan konmela. I annan sa fleo, sa bann diferan fleo ki dan nou sosyete, lo drog, lalkol or whatever, ki sa osi, menm ki dimoun pe ganny en bon saler, ladan i annan en bon pe sa larzan ki al dan sa bann keksoz. E ki fer an retour, lafanmir i soufer e lapovrete i vini. Ou konpran? E ler ou dir mwan ou annan bokou dimoun, plis dimoun dan lepase ki dan lepase nou ti vwar bann dimoun ki pa ti pe ganny okenn, ti napa okenn safety net pour anmas li. Alor i ti bezwen al mandyan. Be ozordi i annan bann safety net, me i tre restrikte. Si ou pe zis ale ou al dan drog e nou pe met ou dan lanplwa, nou pe met ou kot reabilitasyon laba, ou refize ale, nou met ou dan lanplwa, ou refize ale, otomatikman ou pou vin dan bor semen, ou pou vin mandyan. Madanm Larue ti dir ki se pa akoz sa ki zot lebra pou bese, zot pou kontinyen zot diferan progranm pou sanz sa sitiasyon. E dan en nouvel en pe diferan, en gran lakonplisman dan spor sa semenn, e sa i pour premye Seselwa ki pou vin en bodybuilder profesyonnel, sa i Ziad Aldo Megdachi. Sa bodybuilder ti ganny son license profesyonnel apre ki ranport en konpetisyon Sid Afrik pandan wikenn. Ziad ti retourn dan pei yer, me i pa ankor kler kan i pou fer son debi lo nivo profesyonnel. I en lafyerte enorm. Konmsi ou realize ki ou'n fer listwar la. Sa ki ou'n fer la, napa personn ki'n fer. So, mon totalman aware sa magnitude achievement ki mon'n fer. E mon pare pour mon next challenge. I pa vedir ki la mon'n fini akonpli mon misyon, sa vedir mon pou relax, non. La mon pe al bouz dan professional league la. La i en lot batay e mon pare pour li, mon pe look forward pour mon pro debut. Nou bilten i kontinyen avek nouvel nasyonal. Sesel, atraver biro Oditer Zeneral, pe al benefisye avek en proze gouvernman Ameriken. Sa i pou finans en progranm formasyon pour bann oditer dan biro Attorney Zeneral. Sa formasyon i dan forensic auditing, en laspe lodit ki servi lasyans pour egzamin e evalye bann dokiman e lenformasyon finansyel en antite. Sa formasyon pe finanse atraver fon gouvernman Ameriken ki annan pour fer avek latransparans ek rann kont, a en sonm 24 000 dolar Ameriken. Rol prensipal Oditer Zeneral se pour asire ki bann lorganizasyon gouvernman oubyen lantrepriz piblik pe servi byen larzan ki zot gannyen atraver bidze gouvernman. Pour fer sa, oditer i al kot bann lorganizasyon pour vwar zot bann rekord finansyel, sirtou laprev bann diferan depans ki zot fer. Menm si i annan plizyer lannen depi ki Lofis Oditer Zeneral pe fer sa travay, Oditer Zeneral, Msye Gamini Herath, i admet ki son lofis i ankor annan serten defayans ki dan serten sans i enpakte lo kalite travay ki sa lofis i fer. I dir ki sa formasyon dan forensic auditing oubyen en lapros syantifik pour fer lodit ki gouvernman Ameriken pe finanse atraver son fon ki promouvwar latransparans, rann kont ek bann enstitisyon demokratik, i ekspekte ed bann zofisye dan biro Oditer Zeneral dan zot travay pour anmenn plis transparans, rann kont e bon gouvernans. Prima facie, you may see that the documents are authentic, but when it comes to forensic, you have tools, you have methods, and to verify if the documents are authentic or the documents have been prepared to satisfy the auditors or satisfy those who want to know about these issues. So, through scientific way of examining these documents, you could say if it is an authentic document. So, this is just one example. But the evidence collection through this process would be more robust. En don 24 000 dolar Ameriken pe dedye a sa proze pour ranforsi kapasite bann oditer dan gouvernman, e sa proze ekspekte konmanse an Oktob, parey zofisye sorti lanbasad Ameriken Moris, Paul Stemple, i eksplike. The idea is going to be to have a US expert in government audits to come in for about a month and a half and to work with the Auditor General's office as well as other institutions in government to kind of identify areas for where improvements can be made, but then also to develop a concrete deliverable, a manual that can be used for forensic auditing. So that you will bring in the evidence in a more organized and a more credible way, so that your audit findings will be accepted, as well as the recommendation that you make based on these audit findings will be compelling. Msye Herath i dir sa formasyon pour ranforsi kapasite an servan lapros syantifik pour fer lodit, i pa pou limite a zis son bann zofisye, me osi bann partner ki enterese, tel ki Labank Santral, Unit ki lit kont krim finansyel, FIU, e osi Komisyon Antikoripsyon. Pour note ki sa i premye fwa ki Sesel i benefisye anba sa fon Ameriken ki promouvwar latransparans, rann kont e bann enstitisyon demokratik. Lenportans pour protez biodiversite i size legzibisyon organize par Minister pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima, e sa i pour komemor Lazournen Enternasyonal Biodiversite ki selebre tou le 22 Me. E tenm pour sa lannen i Nou biodiversite, nou manze, nou lasante. An tou, wit lorganizasyon gouvernmantal e non-gouvernmantal ti prezan kot sa legzibisyon pour montre bann diferan proze ki zot lorganizasyon pe fer dan zefor pour protez e konserv biodiversite pei. Sa ti enkli Departman Ledikasyon, Lotorite Park Nasyonal, Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, Marine Conservation Society, MCSS, ek Minister Lanvironnman li menm. Nou en seksyon dan lanvironnman, nou sorti kot Climate Adaptation Management. Lo kote wetland, nou ede pour restore nou wetland, nou fer bann tree planting avek lekol, epi lo kote lakot nou fer rock armouring avek piling pour anpes lerozyon. Diferan tenm ki Eco School i travay anba la, e enn sa tenm i biodiversite. E la nou pe promot en pti pe bann pti zarden ki bann lekol i fer, kot zot promot en pti gin bann fri, bann legim ki zot plante ki promot lasante, ki sa tenm ozordi about li osi. Nou travay dan coral restoration ki ed nou pour rehabilitate the reef itself, akoz in ganny andomaze bokou, sirtou avek bann coral bleaching event ki'n ganny arive, e osi human interaction avek reef itself, kot i annan dimoun bokou pa konnen ki ou pa sipoze pe debout lo koray, ki ou pa sipoze pe tap avek. Enn parmi bann lobzektif sa legzibisyon se pour sansibiliz piblik lo lenportans biodiversite konman en sours manze, nitrisyon e lasante. Sirtou Sesel konman en pti leta zil ki depan bokou lo son lanvironnman. Dan sa legzibisyon, manm piblik ti aprann plis lo travay ki pe deza ganny fer pour protez biodiversite bann zil, tel ki netwayaz Aldabra e lezot zil elwanyen, bann diferan proze reabilitasyon lakot ek travay ki'n ganny fer pour anpes blansisman koray, tel ki coral nursery. Ki lenportans reef i annan pour nou imen e a bann lezot zannimo osi tou. So nou eksplik zot en pe lo nou proze e osi kekfwa zot a ganny en konpran pour dir ki bann aksyon ki zot osi zot kapab fer, menm si zot zanfan, pour protez sa reef e protez sa bann zannimo zot menm. I enportan ki nou protez biodiversite, nou pe dir pa zis, nou pe dir plant, nou pe dir zannimo, akoz zot en ekosistenm ki soutenir lavi. So, i enportan ki nou soutenir lavi, savedir nou plant sa bann keksoz. Sirtou pa zis dan lekol, me selman nou konmans dan lekol pour edik zanfan, e apre ki zot kontinyen fer li dan lakour. Sa legzibisyon i organize toulezan pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Biodiversite. En group endividi oubyen en group dimoun aletranze in fer donasyon liv avek Minister Ledikasyon e se en Pralinwa ki'n inisye sa proze atraver enn son kliyan e lakonpannyen Air Seychelles li in fasilit transportasyon sa bann liv. Sa bann liv ki Minister Ledikasyon in resevwar i varye, i annan pour adilt, zanfan, e i osi annan liv referans. Dan en pti seremoni kot lekol Praslin Segonder, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile de Comarmond, ti remet sa bann liv avek Head Teacher Praslin Segonder, Michael Antoine. But books keep all kinds of information, stories, thoughts, and feelings. For whatever purposes the people read, the vocabulary will expand, their minds will be broadened, and their communication skills, be it speaking or writing, will improve. Serten sa bann liv pou al pour lekol Grand Anse e Baie Ste Anne Primer, e en pe pour met dan Bibliotek Nasyonal lo sa zil. Dokter de Comarmond i dir ki zot apresye sa zes e i kontan ki en zabitan Praslin in par deryer sa enn donasyon. En zoli donasyon liv ki nou konnen i pou servi lekol avek kominote. E nou'n swazir Praslin sa voyaz akoz linisyasyon sa proze se en dimoun Praslin, se Msye Payet, ki enn son kliyan in agree pour donn sa donasyon liv. Prezan la, nou'n donn en pe lekol avek en pe National Library pour kapab servi kominote Praslin pour, mon krwar toultan nou fer donasyon Mahé, e sa voyaz nou pe fer li Praslin, mon krwar sa i en bon sinifikasyon pour nou. Dan en kominike, lapolis in anonse ki sa de fiy ki ti'n deklare perdi par zot paran, Irene Borne e Luthina Nicolas, in ganny retrouve sen e sof Union Vale. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa.